Cabo San Juan, Magdalena, Colombia. Estamos a los pies de la Sierra Nevada en el Mar Caribe. Vuelvo a sentarme sobre esta roca, queriendo recordar tus formas, tu abrazo, nuestro fluir, tu aliento. Me siento esperando y en la luz que cambia, te voy sintiendo, volviendo. Estamos viajando hace mes y medio por el país, escuchando las voces de los sitios, tomándole el pulso a los lugares, a las montañas, los ríos, los mares. Escuchando las voces de los pájaros, los insectos, las rocas y el viento. Buscando las líneas que atraviesan los territorios, en forma de canto, de ritmo y de silencio. Me siento esperando, esperando que vengas y que grites mi nombre para que yo lo recuerde.
Cuaica, Cundinamarca. Subimos al cerro a pedir permiso para hacer este viaje. Y todo comienzo parece traer consigo también una muerte. Arriba nos recibió el silencio de la montaña y también encontramos un cuerpo, un cadáver escondido entre los arbustos. La vida se renueva despedazándose, muriendo, es inevitable. Tengo la sensación de que somos instrumentos para algo más. Lo que se mueve a través excede los límites del cuerpo y literalmente se nos sale de las manos. Como si de adentro surgiera una fuerza subterránea que parece crear destruyendo y busca imparable su propio origen y el vórtice oscuro de su comienzo. Guapi, Cauca. Anoche soñé con un espíritu enorme que bajaba de la montaña, arrastrando todo a su paso. Se deslizaba por el río como una ola furiosa que canta y se lleva lo que encuentra. La creciente desdibujaba las orillas, tragándose árboles, casas, animales, niños. Thank you.
llegar a Huapi, me sorprendió el vaivén de las aguas. El río, unas horas al día, fluye fértil y arenoso hacia el Océano Pacífico. Pero cuando la marea sube, la corriente del río se devuelve y este corre de vuelta hacia arriba, alejándose del mar, fluyendo hacia la montaña, regresando a su origen. La voluntad del río marca el paso del tiempo y el ritmo de las aguas se vuelve nuestro ritmo, a veces agitado y fluido, a veces arremolinado y lento. Buenas tardes, amigas y amigos colombianos y especialmente del departamento Bolívar. Esta tarde tenemos la gran pelea entre Luis Alberto y Eusebio Robles. Estos boxeadores son boxeadores de casta. Se ve, se nota que va a ser una buena pelea. Robles hacia adelante, más veterano Robles. El caballero tejedor, un recto a derecha que falla, muy leve. Una derecha, el tejedor va tratando de precisar, mete 3-4 ganchos, un gancho fuerte en el hígado, otra izquierda fuerte, se ha caído Robles se ha caído, el conteo 3, 4, 5, 6, 7, 8, se para Robles, lo mandan a una esquina neutral. La pelea se ha acabado. Robles no va más. Un gancho a izquierda fuertemente en el hígado. Y se quedó Robles bien doblado. Palenque de San Basilio, Bolívar. Por cientos de años, esta comunidad de esclavos emancipados ha vivido en el olvido, al margen del llamado desarrollo, y ahí se ha mantenido unida. Han conservado su música, su lengua y su cultura. Parecería que su historia ha sido como una larga noche de lucha, pero el fuego de sus tambores se ha mantenido encendido y ha sido su alimento y su centro. En la oscuridad más profunda es donde la luz crece y brilla más fuerte. Thank you.
casa encontré yo una señora que era plena madrugada, tenía puesta camisola, no tenía pantalón, porque andaría sin ropa, eso me pregunto yo, porque andaría sin ropa. Desierto de la Guajira. El sol lo inunda todo, quema las sombras y solo queda la sed, una ausencia constante. Aquí la vida es más difícil y a la vez más resistente. Se alimenta de las durezas del desierto. Escondida en la aridez, el agua también resiste, pero guardada bien adentro, humedeciendo callada y solitaria. Invisible y casi quieto.
gane Venezuela, me gane Soleil, me gane Pia, me gane Chayka, me gane Kainka, me gane Ita, me gane Nespuratane, hasta Internet, me gane Taulia, me gane. Compadre yo, yeah, compadre, compadre yo, yeah, piane. Maira ya la mentina, maira tina, maira consoleya, maita y marezar y raguane, maira un talapo y ratalapo y yara, yara un obona talapo. Sabre un tay, maira tamana, chane, shotarini, shotari, ya me mechi, caiga y tuaya, ya maira. Esta ya maira marote, ne intala puira compadre, ne tacata y posa chicata mare, lantala puira, tala pui, mai mai, ne manchera compadre, ne jamaroche, tala pui, ta no puna inta inchim, ta tava no inchanca y mai, ne shotolini meme, chica y meme, chica y meme, chica y. She ate cats, she ate cats, a man, a long, catch a gun at the ring, tamanto, a long, tamanto, and won't go, your dead song got out it, Kalinka, Sulu, yata, wing for my car, wing for my car, wing for my car, parashi, the parashi, a long, sukuma mata, ayoko, ayarioko, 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 Te voy a ayudar, sapuanala, nega y tú voy a llamar. Calle Piedras cantan, Buenaventura. Hay líneas antiquísimas y poderosas que atraviesan al cuerpo de mi maestro. Linajes ancestrales que vienen desde el África y desde el corazón indígena de la selva. A mi maestro lo precedieron generaciones enteras de sabios, buscadores, magos, músicos y yerbateros. Y así, cuando él toca, las líneas reviven, se activan de vuelta. Parece que de remotos tiempos y lejanos lugares llegarán los cantos que él invoca con su aliento. Su cuerpo se vuelve uno solo con la madera, y la casa, que él construyó con sus propias manos, también baila y cruje, moviéndose al ritmo de la marimba, que es el mismo ritmo que teje la lluvia sobre los árboles. Todo baila en la marea. Thank you.
Buenaventura, Valle del Cauca. Me contaron que hace unos días la gente se reunió aquí en el muelle a esperar la llegada del tsunami que venía de Japón. No parecían asustados por los destrozos que pudieran causar las aguas y el viento. La gente llegó con sus familias, se acomodó en sus asientos y los vendedores ambulantes aprovecharon para poner puestos de comida a lo largo del muelle. Me imagino el puerto lleno, la gente conversando y la música sonando entre tragos de biche y cerveza. El esperado tsunami nunca llegó a esta costa. La gente se fue un poco desilusionada para su casa. Y yo sé que en el fondo, la mayoría lo sigue esperando. Una ola gigante así limpiaría todo y borraría tanto olvido e injusticias acumuladas por siglos. Aunque no parezca, hay memorias guardadas que aún vibran en los sitios. No están olvidadas. Permanecen escondidas en unos pocos árboles. Las susurran las piedras y el viento cambiante. Donde hubo matanzas, desarraigos y abusos, todavía hay pájaros que lloran y lamentan en su canto. Oh.
Ladrilleros, Valle del Cauca. Siguiendo mi sed, vengo a tu encuentro. Buscando la luz que brilla detrás del cielo, me adentro en el agua, como en un frondoso misterio. Vengo a tu encuentro y escuchando, me lleno toda de selva. Ella está siempre despierta, colmada de ruidos vegetales. Y los insectos la recorren con su música estruendosa y diminuta. Su humedad brota como ramas. De sus hojas nacen pulmones. El agua canta en todas sus formas, deslizándose en los esteros, goteando en las copas de los árboles, fluyendo en los ríos, brotando en los manantiales. Debajo, el sordo rugido del mar persiste continuo y subterráneo. Y parece abrazar al tejido de insectos, murciélagos, pájaros y lagartijas que cantan y chillan entre los árboles. Oh.
Taganga, Magdalena. Me contaron que en otros tiempos las montañas enviaban a los pájaros a desafiar al viento, pero el viento siempre ganaba y fue conquistando las cimas, limando las orillas, deshaciendo las cumbres, esculpiendo cañones y cuevas. Y así lo sólido se fue ahuecando, se volvió espacio y el aire se llenó de melodías. En mis manos caben los restos de las montañas. Cada grano de arena contiene su historia. Thank you.
Aquí arriba, en el corazón de la Sierra Nevada, vibra un tiempo sin tiempo, donde la memoria de lo esencial aún está despierta. Se recuerda que todo está conectado entre sí, parte de un mismo círculo. El canto complejo y simple de la naturaleza traza las líneas dentro del círculo, trae de regreso la reciprocidad, la consonancia. El agua es la fuente de toda pureza y su esencia cambiante es la madre de la creación. El agua lo ha creado todo y lo sigue creando en este instante, renovándonos con sus ciclos, restaurando el orden natural. Y es así como su amor inunda la tierra.
Colombia, tierra de agua y canto de la memoria de la montaña. Quiero que se levante tu voz, que venga de todos los rincones y todos los tiempos. Quiero que se levante tu voz, que regrese clara para poder escucharte. Quiero que el manto de tu voz cubra cada rincón y que en cada rincón vibre renovado el brillo de tu aliento. Quiero que tu voz diga mi nombre y yo me recuerde. Quiero cantar contigo, reconocernos una y tejerlo todo. Quiero que se levante tu voz como una ola gigante y que nos cubras para ya nunca olvidarte, para crear contigo y con todo, por fuera del tiempo.
la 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 la.